Ho ntekane ngwananyana kgolo ntse re ka ha e bona hore yena a hlile se le ha ntshitse karete ya ho qetela tlo utlwa ka nna hle ke batla ho ema thabeng mona mate sa o ntshelletse nako e telele Setjhaba sa ka se kgabane ke mokhanselara ya lona ya buang mona. Ke ne ke re he ke le lemosa hore hosane le se ke la lebala hore le be le airtime. Vodacom Lesotho itse ke le jwetse hore e tla be le sesolo bono ha ona le 6 maloti ya airtime, mme o tlo tla o fuwa data ya 110 MB ba be ba o phakgella hape ka 110 MB e nngwe. Ha ona le 9 maloti o ka reka metsotso e 25 ba be ba o fe e 25 hape o tla bona le 50 ya metsotso o tseba ho letsa. Ke na le taba tsa lona ha ke re yam ke pina ba o ntshentse lebitso ka makgetlo ke eno o entse le hore ke rekeng ke kgaolwe hona tjena ke no sa ntloetsa ka maki mona maki a nkgakgatha nahana hle mokhanselara ya tje ka nna a hlomphile setjhabeng o ntsa kgakgathwa ke banana o nteditse ka setjhaba eno ha se mo he khele